Хәерле көн, хөрмәтле студенттар, ата-әсәйләр. Без һезне бүгенге йыелышта күрүебезгә сикһез шатбыз. Ысынлап та бер зур шатлык дип әйтергә кирәк, чөнки байтак инде хәзер без һезнең менән тыгыз гына аралаша алмыйбыз һәм һөҙөмтәлә күп кенә һораулар йыелган. Шуңа ла әгәр дә һораударыгыз була икән, һораударыгызды һез яза алаһығыҙ, теләктәрегеҙҙе яза алаһығыҙ. Без инде әлеге ваҡытта студенттарға ҡағылған фактик мәғлүмәтте, дата менән бәйле мәғлүмәтте һәм артабан без уҡыуҙы нисек дауам итәбеҙ, шул хаҡта һөйләп үтербеҙ. Ишетеүегеҙсә, студенттарға, старостларға без хәбәр иткәйнек, алдағы аҙнанан 8 февралдән бер төркөм студенттар корпусҡа килеп уҡый ала. Без көтәбеҙ беренсе курстың магистранттарын, көндөҙгө бүлектә уҡыған магистранттарҙы һәм икенсе курста уҡыған, бакалавриат төркөмөндә уҡыған студенттарҙы көтәбеҙ. Улар, тимәк, киләһе аҙнанан 8 февралдән корпуста уҡый башлай. Аңлашыла, беҙҙең студенттар күбеһе ауыл еренән, райондан, шуға күрә килеп һеҙгә ятаҡҡа урынлашырға кәрәк. Ятаҡҡа урынлашыуҙың датаһы шулай уҡ бар. Иртәгә, 5 февралдә беҙҙең студенттар ятаҡҡа урынлаша ала. Иртәнге 8:30-дан 5-кә тиклем, әгәр дә инде һуңлап ҡалаһығыҙ икән, бәлки көтөргә лә тура килер, без һеҙҙе көнө буйы ятаҡҡа урынлаштыра аласаҡбыҙ. Ятаҡҡа урынлашыу өсөн нимәләр кәрәк, уларын да әйтеп китәйек. Ятаҡҡа урынлашыу өсөн беренсе курстар беҙҙең килеп урынлашҡайны бит инде, уларға киләһе аҙна булһа ла, 15 булһа ла әйтеп китәйем, улар инде урынлашҡан, уларға тулыһынса әҙерләнергә кәрәкмәй. Шулай да бөтә студенттарға ла әгәр дә ятаҡҡа киләләр икән, флюорография алып килергә кәрәк буласаҡ. Үтеп өлгөрәһегеҙ икән һәйбәт, әгәр дә саҡ ҡына иртәрәк үткәнһегеҙ икән, шулай уҡ уны алырға ярай. Әгәр дә инде ниндәй сәбәптәр арҡаһында төпкөл ауылда булып, район үҙәгенә бара алмағанһығыҙ икән, ул саҡта килгәс әйтәһегеҙ һәм бында һеҙгә ярҙам итерҙәр. Икенсе курс студенттарына мотлаҡ үҙҙәре менән 4 фото алып килергә кәрәк, 3-4. Ордер бында тимәк бирелә. Ҡулығыҙҙа булырға тейеш паспорт менән киләһегеҙ. Заявление, ғариза, һеҙ быға тиклем урынлашҡан булғанһығыҙ, шул тәртиптә яҙыла. Һәм шулай уҡ бер айға кәмендә ятаҡта йәшәү өсөн түләргә кәрәк була. Тимәк, 8 февралдән ҡабатлап әйтәм, беренсе курс магистранттарҙы көтәбеҙ көндөҙгө бүлек һәм икенсе курстағы бакалавриат төркөмөндә уҡығандарҙы көтәбеҙ. 15 февралдән бер аҙнанан һуң беҙ көндө уҡырға саҡырабыҙ юғары курс студенттарын һәм беренсе курс студенттары. Был бакалавриат тураһында һүҙ бара. Һәм шулай магистратурала, тимәк, уҡыра киләһегеҙ 15 февралдән киләһегеҙ булып сыға. 3-4 курс студенттары әлегә, тимәк, ситтән дистанцион форматта уҡыуы дауам итә. Моғайын, улар да йыл аҙағына тиклем беҙгә килеп ҡушылыр тип өмөтләнәбеҙ. Ләкин әгәр дә инде бына был яман син менән бәйле хәл бик үк һәйбәтләнмәһә, беҙ инде бөтә студенттарҙы ла йыйыу яғында түгел, үҙегеҙ ҙә аңлайһығыҙҙыр тип уйлайым. Шулай да беҙҙең көндөҙгө бүлеккә ингән студенттар, әгәр дә беҙҙең яңа килеп уҡыһалар, күпкә яҡшыраҡ, файҙалыраҡ булыр тип өмөтләнәбеҙ. Шул йәһәттән сығып, тимәк, ошондай ҡарар ҡабул итте. Инде ятаҡҡа урынлашыу тураһында тимәк әйтеп киткәйнем, 15-нән килә торған студенттарға тағын да өҫтәлмә әйтербеҙ. Улда инде беренсе курстар урынлашҡан бит инде 15-нән киләләр һәм беҙҙең осраҡта выпускной тигәндәр, тимәк, 5-нсе курс студенттары 15-нән киләләр. Артабан, нимә тураһында әйтергә кәрәк? Быға тиклем хәҙер ятаҡта бөтәгеҙҙә булып киткән кешеләр, икенсе курстар былтыр март айына тиклем йәшәп өлгөрҙө. Беренсе курс студенттары быйыл 2 ай уҡыны һәм ятаҡта йәшәнеләр. Шулай булғас, үҙегеҙҙең ятаҡта кәрәк булған кәрәк-ярағығыҙҙы моғайын яҡшы беләһегеҙҙер. Ошо талаптар дауам итә, тимәк, шулай киләһегеҙ. Тағын бер нимәне лә асыҡлап китәйек. Хәҙер мына ошо сир менән бәйле ятаҡҡа, уҡыу корпусына инеү, сығыу бөтәһе лә иҫәпкә алына. Шуға күрә һәр бер студенттың ҡулында пропуск, электрон пропуск булырға тейеш. Һеҙҙең күбегеҙҙә бар, хатта бөтәгеҙ лә тапшырылғайны. Әгәр дә юғалтҡанһығыҙ икән, килеү менән ошо пропусканы яңыртырға кәрәк буласаҡ, тергеҙергә кәрәк буласаҡ.
Әгәр дә инде өйегездә бар икән, быга тиклем тотынмаган икән, табырга кирәк, алып килергә кирәк. Уку корпусына, тимәк, мотлак пропускына инәһегез. Без 6-нчы корпуста укыйбыз. 6-нчы корпуста турникет куелды. Шуңа күрә безнең корпуска һез хәзер элеккечә тура гына инеп китә алмайсыз. Пропускына инергә кирәк. Тагын шуны асылап китәргә кирәк. Безнең шундыйрак студентлар була, онытып калдыралар да, бер бүлмәнән сыккан 3-4 кыз киләләр дә, бер пропускына үтеп китә. Хәзер ундай мөмкинлек булмаячак. Бер кешенең пропуска белән бер тапкыр гына инергә була һәм сыгырга була. Сыккас кире инәһегез. Шулай килеп сыга. Ягъни бер пропуска белән берничә кеше бергә йөри алмый. Шуны ла китәтеп китәйек. Бу яңалык булган дип әйтәйек. Укуга килгәндә иртәнге 8-дән укый башлайбыз. Иртәнсәк 2 пар була. 2 пар укыйбыз. Шуннан соң безнең төшкә ашка байтак кына күп кенә вакыт бирелгән. Төштән тагын да 2 пар була. Хәзер гадәтләндек бит инде. Иртәнсәк бер аудитория килеп утыраһыгыз. Башка ергә сыгып йөрмәйһегез. Укытучы үзе килә. Шунда һезгә 2 пар укыта. Сәгать сайын һез сыгаһыгыз бүлмәнән. Бүлмәне йилләтәһегез. Ингән вакытта һәм шулай ук һәр катта приборлар куелган, кулыгызны юырга мөмкинлек бар. Шулай ук безнең корпус бәләкәй генә сыгып килеп, һава һулап килергә мөмкинлек буласак. Һәр вакытта димәк бүлмәне йилләтеп торабыз. Төшкә аш вакытында шулай ук сыгып, тамагызны ялгап, ашхана эшләй башлаясак икенче корпуста, яки башка урынга барып килһәгез дә була. Вакыт иркенрәк икәнен беләбез бит инде. Һәм киләһегез 3-нче, 4-нче парга, төштән соң килеп сыгавынһа, шулай ук бер укытучы, бер бүлмәлә, бер үк дәресте 2 парда укыта. Бу безнең өйдә әлегә дистанцион укыгандарга ла кагыла, һәм шулай ук корпуска килеп укыгандарга ла кагыла. Шулай тәртиптә укыясакбыз. Бу аңлашыла. Без әлегә ошо хаклану сараларын нык кулланырга тиешбез. Укырга килгән, корпуска укырга килгән һәр студентка битлек үҙебез таратабыз. Ләкин шулай да үҙегеҙ менән дә алырга кәрәк. Әгәр дә өйдә ата-әсәгеҙ менән теккәнһегеҙ икән, яки күпләп һатып алганһығыҙ икән, үҙегеҙ менән мотлаҡ алып килергә тейеш. Һәр студент дәрестә булһынмы ул, яки ятаҡҡа инһенме ул, битлектә булырға тейеш. Был төп талап. Әгәр дә битлек киеү тәртибен боҙаһығыҙ икән, ниндәйҙер яза дип әйтһәк, бик хаты булыр инде, иҫкәртеүҙәр буласаҡ. Зинһар, ҡабат-ҡабат әйттермәгеҙ. Был иң беренсе һеҙҙең үҙегеҙҙең һаулығығыҙ өсөн. Икенсенән, һеҙ үҙегеҙ менән бергә булған кешеләрҙең һаулығын да ҡайғыртырға тейешһегеҙ. Хатта әгәр дә сирләп, мин хәҙер башҡа сирләмәйем, ауырымайым тиһәгеҙ дә, башҡаларҙың һаулығын шулай уҡ һаҡларға кәрәк һәм кешеләргә, ҡалғандарға иғтибарлы булырға кәрәк. Зинһар, ата-әсәйҙәр моғайын ишетә торғандыр, балаларығыҙҙы бик ныҡ киҫәтеп йөрөгөҙ. Хәҙер улар һағындылар, ҡала мөхитен ныҡлап һағындылар. Беренсе курстар 1-2 ай баһа ла Өфөнө күреп өлгөрҙөләр. Былтырғы беренсе курс, быйыл хәҙер икенсе курстар былтыр күрмәгән урындарын һәм булмаған ерҙәренә барғылары килер. Зинһар, кәрәк-кәрәкмәгәнгә ҡала буйлап сәйәхәт ҡылмай торһондар ине. Ҙур сауҙа йорттарына, әлбиттә, улар эшләй, төрлө ял иткән урындарға, кәрәкмәгән саҡта тип әйтәйем икән инде, бик артыҡ йөрөмәһендәр. Зинһар, үҙҙәре һаҡлаһын. Ятаҡта шулай уҡ пропуск менән инәһегеҙ. Иртәнсәк аңлашыла уҡырға китәһегеҙ. Инде кис көндө кемдеңдер дәресе 2 пар булырға мөмкин, кемдеңдер 4 дәрес булырға мөмкин. Ятаҡҡа иң һуңынан тип әйтәйем икән 11 сәғәте, 11-нсе киске 11 ҡуйылған. Тимәк, киске 11-дән һуң ятаҡҡа инеп булмаясаҡ. Үпкәләштән булмаһын. Тимәк, бөтә эштәрегеҙҙе ҡалалағы яки уҡыу корпусындағы бөтә эштәрегеҙҙе сәғәт 11-гә тиклем тамамлап бөтөргә кәрәк. Әгәр дә һөт икмәк артынан барырға кәрәк икән, шулай уҡ сәғәт 11-гә тиклем шуларын да хәстәрләргә кәрәк. Сәғәт 11-дә ятаҡ бикләнә. Ингән ваҡытта, шулай уҡ сыҡҡан ваҡытта ла булырға мөмкин. Иртәнсәк, сөнки ҡараясаҡтар, һәр берегеҙҙең тән температураһын ҡараясаҡбыҙ. Уҡыр корпусҡа ингән ваҡытта шулай уҡ һәр берегеҙҙең температураһын ҡарайбыҙ. Шунан һуң ингән ваҡытта корпусҡа исемлектәр һалынған. Ошо исемлектәрҙә
һез яда бараһығыҙ, үҙегеҙҙең килгәнегеҙҙе үҙ ҡулығыҙ менән, мөмкин булһа, үҙегеҙҙең ручкағыҙ менән ундай фамилия яҙылған температураһын һәм ҡултамғаны ҡуйырға кәрәк. Беҙ һеҙҙең нисәлә кергәнегеҙҙе, нисәлә сыҡҡанығыҙҙы шулай уҡ белергә тейешбеҙ. Ул һеҙгә лә кәрәк, беҙгә лә кәрәк. Шул ҡабатлап әйтәм, зинһар, балаларығыҙ менән һәйбәтләп һөйләшеп ебәрегеҙ. Ҡалала кеше күп, ауырыған кешеләр дә күп, үкенескә ҡаршы. Үҙҙәрен зинһар шундай шарттарға ҡуймаһындар, мөмкин тиклем һаҡланһындар һәм иптәштәренә лә иғтибарлы булһындар. Әгәр ҙә инде юлда килгән ваҡытта, бәлки автобус менән килергә тура килер, башҡа транспорт менән килергә тура килер, килгәс температурағыҙ күтәрелеп китә икән, икенсе көнгә ауырып китәһегеҙ икән, мотлаҡ хәбәр итәһегеҙ. Температурағыҙ 37-нән артҡан икән, мотлаҡ хәбәр итергә кәрәк. Беҙ һеҙгә ярҙам итеү юлын ҡараясаҡбыҙ. Ятаҡта айырым бүлмәләр бар, изоляторҙар бар. Беҙ һеҙҙе инде шунда урынлаштырып, бөтә ҡулдан килгән тиклем ярҙам итербеҙ. Моғайын, ундай хәлдәр булмаҫ, йәки бик һирәк булыр тип өмөтләнәбеҙ. Был ошо теге уҡырға килергә ярай тигән һүҙ, ниндәй дәрәжәлә бына был сирҙең кәмеүенә бәйле тип ныҡ ышанғы килә. Шулар хаҡында әйтәйем, әгәр ҙә инде ошо уҡыу һәм йәшәү менән бәйле һорауҙарығыҙ булһа, чатҡа яҙығыҙ. Беҙ уларға хәбәр итеп, һөйләп, таныштырып сығырбыҙ. Һеҙҙең һорауҙарға яуап бирербеҙ. Һәм инде бына бөгөн ошо ата-әсәләр йыйылышы тигән формат менән үтеп бара беҙҙең осрашыу. Файҙаланып, үҙебеҙҙең студенттар хаҡында ла бер нисә һүҙ әйткә килә. Студенттарыбыҙҙы һағындыҡ. Бигерәк тә һәйбәт уҡыған студенттарыбыҙҙы, һәм бөтә эштә әүҙем ҡатнашҡан студенттарыбыҙҙы һағындыҡ. Һәм мин бик ышанам, бөгөн һеҙ ата-әсәйҙәрегеҙ менән бергә тыңлап ултыраһығыҙҙыр. Һәм ошондай форматта тип әйтәйем икән, мөмкинлек булған саҡта беҙҙең уҡыу йортона матур тәрбиә биреп һәм матур белем алырға тип беҙгә тапшырып, ышанып тапшырған ата-әсәйҙәргә лә рәхмәт һүҙен әйтеп киткем килә. Менә әгәр дә магистранттарҙан башлаһаҡ, көндөҙгө бүлектә уҡып йөрөгән беҙҙең уҡыу алдынғылары Аҡмурзина Биргалина Альбинаның әсәһе Гөлсәрә Талхаевнаға ҙур итеп рәхмәт. Гилданова Динарының ата-әсәһе Илфир Халяфович Ләйсән Фанабиевна, Юлдашева Динарының ата-әсәһе Альмира Миняхметовна, Юрий Минулович, Идрисов Фәристең ата-әсәһе Салауат Гиятович Ләйсән Авкатовна, Шагапова Лилияның ата-әсәһе Рүзелә Абаловнаға, шулай уҡ беҙҙең Ҡаҙағстандан килгән студентыбыҙ Сағимбек Ильястың ата-әсәһенә бик ҙур рәхмәт. Һеҙҙең балаларығыҙ беҙҙең уҡыу йортонда 5 йыл бакалавриатта белем алғандан һуң артабанда уҡыуҙарын беҙҙә дауам итергә теләк белдерҙеләр. Һәм беҙ ҙә быға ризабыҙ, шатбыҙ. Бына ошондай студенттарыбыҙ булыуығыҙға беҙ һеҙгә рәхмәтлебеҙ. 5-нче курста уҡып йөрөгән, шулай уҡ өмөтлө беҙҙең студенттарыбыҙҙың ата-әсәһенә лә айырып әйткә килә. Шаһидуллина Мәрйәмдең ата-әсәһе Минислам Мирсаяфович, Шәһиҙә Миниғәлиевна, Зиларының ата-әсәһе Урал Шарафутдинович һәм Дамира Шамилевна, һеҙгә лә шулай уҡ ҙур итеп рәхмәт. Аҡыллы, матур ҡыҙҙар тәрбиәләгәнһегеҙ, тырышып уҡыйҙар һәм улай ғына түгел, үҙҙәренең төркөмдәрен дә бик матур итеп ойоштороп йөрөтәләр. 4-нче курс студенттары беҙҙең шулай уҡ бик шәп кенә студенттар булыуы менән айырылып тора. Был курста беҙҙең быйылғы йылда исемле стипендия алған студенттар уҡый. Улар беҙҙең бөтә факультетҡа өлгө булып тора. Шуларҙың араһынан шулай уҡ айырып әйтергә кәрәк, менә Асылбаков Айгизде. Ул күптән түгел Башҡортостан гәзите үткәргән республикалағы конкурста лайыҡ рәүештә еңеп сыҡты. Шуға күрә Сәлим Асҡатович Зифа Шафҡатовна, һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Айгиз беҙҙең бөтә факультеттың терәге, уҡытыусыларҙың да, студенттарҙың да ярҙамсыһы. Шулай уҡ тырышып уҡыған студенттар Ҡолһарина Нурзилә, ата-әсәһе Азамат Шафиҡ улы һәм Гүзәл Шәһит ҡыҙы, Ягафарова Гүзәлиәнең ата-әсәһе Гөлйөҙөм Бадутовна, Дамир Насырович, Иргалина Зинфирның ата-әсәһе Фәриҙә Абдулхатовна, Ғамир Зайнулович, Шарафутдинова Миләүшәнең ата-әсәһе Наил Гайнулович, Мәүсилә Шагидуловна, Хамитова Алияның ата-әсәһе Айрат Амирович һәм Алия Иршатовна, шулай уҡ Ишкина Азалинаның ата-әсәһенә Нурия Ритовнаға, Илгиз Гемрановичҡа айырым рәхмәтебеҙҙе әйтәбеҙ. 3-нче курстар араһында шулай уҡ бер нисә студентты айырып әйткә килә. Беҙҙең
хәзер инде сәхнә йолдызларына әйләнеп киткән студентларыбыз ул Зиянбаев Айсаның атасы Ринат Маратович һәм Ләйсән Курбангалиевнага, Ганиев Хәдистең атасы Биктимир Радмилович, Рита Борисовна һеҙгә һәм шулай ук төрле сараларда актив катнашкан безнең Вахитова Оксананың атасы Рифат Шавкатович, Ольга Александровна һеҙгә зур рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Әле улар 3-нче курста гына был студенттар, әле үҙҙәрен тагын да күрһәтергә мөмкинлек булыр дип уйлайым. Икенсе курс студенттары арасында шулай ук әүҙем, актив, беҙ уларҙы әлбиттә былтыр йыл буйына уҡытып та өлгөрмәнек, ләкин шулай булыуға ҡарамаҫтан март айынан дистанцион форматта күсәләр ҙә һәр ваҡытта ниндәй генә сара булмаһын, ниндәй генә эш булмаһын, һәр ваҡытта теләп ҡатнашҡан студенттар бар. Уҡыу алдынғылары шулай уҡ Алтынбаева Зәлиәнең атасы Ғилман Ғайнетдинович, Римма Муртазовна, Шарафутдинова Гөлгөнәнең атасы Таһир Тимирьянович, Наиля Вахитовна, Таңғатарова Ләйсәндең атасы Гөлгөнә Фатхуловна, Карим Загитович, Галямова Динараның атасы Мәхсуд Махмутович, Сания Усмановна һәм Хазиева Гөлдәрҙең атасыһына Тәфҡия Арифовна, Зөфәр Аҡсановичҡа үҙебеҙҙең рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Һәм беҙ быйыл әле саҡ ҡына күреп кенә өлгөргән беренсе курс студенттарын да әйтеп үтке килә. Сөнки улар 2 генә ай булһалар да үҙҙәре генә булдылар, бөтә корпусты бер итеп йөрөнөләр, ихлас ҡатнаштылар һәм теге ваҡыттың самалы булыуын беҙ алдан уҡ һиҙенеп бит инде, моғайын шулай булыр тип, шуның менән бәйле микән, әллә ысынлап та шулай дәртле студенттар килде микән беренсе курсҡа. Улар 2 ай эсендә йыл буйына бәлки үткәрелә торған сараларҙы үткәреп өлгөрҙөләр. Шуға күрә ҙур итеп рәхмәт бына Назарова Алинаның атасы, ул Пермь өлкәһенән килде бит инде, Эльмира Фирдаусовна, һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Хасанов Айгиздең атасыһына Эльмира Салаватовна, Альберт Зуфарович, һеҙгә шулай итеп ҙур рәхмәтебеҙҙе әйтеп килә. Муртаева Айгүзәлдең атасыһы Раис Юмабаевич, Ғалия Мөхтаровна, Мухаммадиев Нияздың атасыһы Илгиз Загафуранович, ғәфү итегеҙ, Зөһрә Нургалиевна, Галимов Сыңғыҙҙың атасыһы Светлана Мидхатовна һәм шулай уҡ Сөлейманова Айгөлдөң үҙенә ҙур итеп рәхмәт әйтке килә. Беҙ был өмөтлө студенттарыбыҙҙы киләсәктә үҙебеҙҙең факультетыбыҙҙың йондоҙҙары тип күрергә теләринек. Әлбиттә, беҙҙең исемлек бик ҙур, дауам итергә лә була. Ҡалған студенттар үпкәләмәҫ дип уйлайым инде. Әлегә беҙ ошо студенттар әйткәнбеҙ икән. Тимәк, бына әлегә әйтмәй ҡалғанбыҙ икән. Ошо исемлеккә инергә тырышырға кәрәктер. Уҡырға тип килгәнһегеҙ икән, уҡығыҙ. Студенттар ошо студент тормошон ваҡытлы һәм файҙалы үткәрергә кәрәк. Үкенескә ҡаршы, уҡыу барышында насарыраҡ билдә алғандары ла бар. Бына был йәһәттән ата-әсәйҙәр һеҙгә ярҙам һорап мөрәжәғәт итәбеҙ. Сөнки уҡытыусылар мөмкин булғанында, мөмкин булмағанда эшләй, ләкин ҡайһы бер студенттар үкенескә ҡаршы бик үк теләп кенә бөтә сараларҙа ҡатнашмай, иң мөһиме үҙҙәренең сессияларын ваҡытында ябып өлгөрмәйҙәр. Әлбиттә, быға бәлки башҡа сәбәптәр ҙә бардыр инде. Шуға күрә моғайын үпкәләмәҫегеҙ, бер нисә фамилияны әйтмәйенсә булмай, сөнки был фамилияларҙа мин иң элек һеҙҙән ярҙам һорап, уҡытыусыларға, үҙегеҙҙең балаларығыҙҙы уҡытырға ярҙам итегеҙ тип һорайым. Бына 3-нче курста уҡып йөрөгән студентка беҙҙең Садыҡова Зилиәнең байтаҡ ҡына тороп ҡалды. Әгәр ата-әсәһе бында булһа, зинһар ярҙам итегеҙ, беҙ уға әле мөмкинлек бирәбеҙ. Быға тиклем тапшырылып бөтмәгән предметтарын тапшырып бөтһә ине, һәйбәт булыр ине. Байшурина Лилиәнең шулай уҡ тороп ҡалған предмет тороп ҡалған, дисциплина тороп ҡалған күп тә түгел, ләкин Лилиә беҙҙең яуаплы ғына, моғайын был исемлектән тиҙҙән сығыр тип уйлайым инде. Ата-әсәһенең дә уға йоғонтоһо булһа һәйбәт булыр инде. Шулай уҡ Мөхәмәдиева Алсыуҙың хәҙер байтаҡ ҡына йыйылып киткән икән бына беҙҙең тапшырылмаған предметтары. Уны ла юғалтҡы килмәй. Шуға күрә әгәр ҙә мөмкин булһа ярҙам итһәгеҙ икән. Һәм бына беҙҙең хәҙер инде беҙҙеке генә түгел, хатта республиканың йондоҙҙарына әйләнгән егеттәребеҙ бар. Хатта исемдәрен әйтергә микән дип торам, сөнки уны әйтһәгеҙ бөтәгеҙ дә беләһегеҙ. Ләкин ана шул эшләп йөрөү арҡаһында микән инде ваҡыттары күберәк эшкә бирелеп, уҡыуға ваҡыттары самалыраҡ ҡала микән инде. Шуға зинһар, беҙ уларҙы уҡытып бөтөргә бик теләйбеҙ. Үҙҙәренең дә теләктәре бар, һөйләшкәнебеҙ бар. Бәлки һеҙҙең яҡтан да ниндәйҙер ярҙам кәрәктер. Бына мин Заманов Салауат менән Ғәйнетдинов Айҙарҙың ата-әсәһенә шулай уҡ мөрәжәғәт итәм. Бик һәйбәт улдар үҫтергәнһегеҙ. Тик уҡытыусыларҙың ҡушҡан эштәрен ваҡытында эшләп, ваҡытында предметтары буйынса, дисциплинары буйынса оценкалар алһа һәйбәт булыр ине. Шуны әйтергә теләр инем.
Ярай, рәхмәт Дур итеп, әлегә мин һүҙемде йомғаҡлап торайым тип әйтһәк тә буладыр. Һорауҙарығыҙ булыр, яуап биребеҙ, улар хаҡында әйтербеҙ. Һүҙҙе дауам итеү өсөн Сулдакаева Раушания Абдулхаевнаға һүҙ бирәм. Ул беҙҙең факультетта декандың урынбаҫары, тәрбиәше буйынса урынбаҫары. Ул һеҙгә инде шулай уҡ студенттар хаҡында мәғлүмәт бирер. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ, хөрмәтле ата-әсәләр, хөрмәтле студенттар. Беҙҙең быйылғы 2020-21 уҡыу йылы бик матур, ҙур уңыштар менән башланып китте һәм бөгөн дә ул ошондай уңыштар менән дауам итә. Беҙҙең әле ярты йыл ғына уҡыуға ҡарамаҫтан бик күп студенттарыбыҙ ҙур-ҙур еңеүҙәргә өлгәште. Фән эш өлкәһендә булһынмы, спорт өлкәһендә булһынмы, йә булмаһа ижади эштәрҙә ҡатнашыу, конкурстарҙа булһынмы, ошондай матур, ҙур-ҙур сараларҙа ҡатнашып өлгөрҙөләр һәм урындар яуланылар. Әлбиттә, пандемия булыу сәбәпле ҡайһы бер саралар күберәге тип әйтәйек инде онлайн форматта үтте, әммә ләкин был онлайн формат берәүгә лә ҡамасауламаны. Киреһенсә, беҙҙең студенттарыбыҙ бына үҙҙәрен күрһәтә белделәр ошондай осраҡтарҙа ла тип әйтәйек инде. Шуға ла минең ҙур ҡыуаныс менән ҡайһы бер фамилияларҙы шулай уҡ студенттарыбыҙҙың исемдәрен әйтеп китергә теләр инем. Әлбиттә, бында бына фән йүнәлеше буйынса шул тиклем әүҙемлек күрһәткән студенттарыбыҙ бар. Уларҙың араһында шундай фамилияларҙы телгә алғым килә. Ләйлә Мидхатовна әйтеп китте инде, беҙҙең студенттар советы рәйесе Аҫылбәков Айгиз бик күп конференцияларҙа ҡатнашып, ҙур матур ғына еңеүҙәргә өлгәште. Шулай уҡ 4-нсе курс студенты Иргалина Земфира бөтөн булған конференцияларға халыҡ ара кимәлендә үтһенме ул, республика кимәлендә үтһенме, йә булмаһа бөтә Рәсәй кимәлендә үтһенме, һәр бер ошо конференцияларҙа үҙенең ҙур өлөшөн индерҙе. Бынан тыш, әлбиттә, Шарафутдинова Миләүшәнең уңыштары бик ҙур. Псәншина Миңзифаны әйтеп китергә кәрәк. Шулай уҡ һәр бер сарала ҡатнашырға тырыша. Уҡыу буйынса булһынмы, уҡыу алдынғыһы ла бына әйтеп кителгән студенттар улар, шулай уҡ уҡыу алдынғылары ла булып торалар. Бынан был беҙҙең фәнни йүнәлештә булһа, әлбиттә, спорт йүнәлеше лә үҙен шундай бик юғары яҡтан күрһәтте студенттарыбыҙ. Онлайн ҡайһы берҙә теге һорау тыуа, спорт буйынса онлайн форматта нисегерәк үтә икән ул тип. Әммә ләкин бында ла үҙҙәрен һынатманылар. Ҡолһарина Нурзилә Аҫылбәков Айгиз, шулай уҡ тағы ла әйтәм, 2-3-нсе курс студенты, шулай уҡ Артур Сабияров үҙенең әүҙемлеген күрһәтте. Әлбиттә, һанап китһәк, бик күп бындай йүнәлештәге үҙҙәрен беренселектә күрһәткәндәр. Бик ҙур ҡыуаныс менән әйткем килә, бына был фамилияны әйтеп киттем мин, Ҡолһарина Нурзилә тиеп. Ул инде халыҡ-ара кимәлдә үткән Минск ҡалаһында, Белоруссияла үткән ҙур шундай матур сарала ҡатнашты һәм сарала ҡатнашып, ул художестволы һөйләү һәм хореография буйынса беренсе урындарҙы яуланы. Шулай уҡ бөтә Рәсәй кимәлендә үткәрелгән конкурс, фестивалдә ҡатнашып та ул Рязан ҡалаһында үткәйне, тәүге урындарҙы яуланы. Шуға күрә лә беҙ ҙур кинәнес менән әйтке килә инде, ул Рязан ҡалаһында үтте ул. Бынан тыш тағы ла
олорак 5-нче курстар әйтеп киттек, шулай ук Мәрьям Шаһидуллина инде 1-нче курстан ук үзен фәнни юнәлештә һәм уку буенча ла күрһәтеп, бuna уңыштарга өлгәште, конференцияларда катнашты. Бuna күптән түгел генә безнең 5-нче курс студентыбыз Индира Сибгатуллина Юлдаш йырында катнашты. Шулай ук уны ла зур кинәнсе менән әйтеп үтке килә. 5-нче курстан шулай ук Алина Сурагулованы, ул безнең шулай ук спорт буенча ла әүзем катнашып йөргән студентларыбыз рәтендә һәм үзенең иҗади һәләтләрен дә үстерүче студентыбыз булып тора ул. Ул республика кимәлендә үткәрелгән Проба пера исемле башлап язучыларның һәм шагыйрьләрнең шундай матур конкурсында катнашып, матур гына урындар яуланы. Шуннан һуң зур кинәнес менән әйтер инем, безнең студентлар олимпиадаларда катнаштылар. Бигрәк тә Таулы Алтайда үткән олимпиадала һәм бuna Тува дәүләт университетында үткән шундай бөтә Рәсәй кимәлендәге олимпиадала катнашкандар Хамитова Зилара, Шаһидуллина Мәрьям, Хабибуллина Назгөл, Псянчина Минзифа. Бұл олимпиада Сибир һәм Урал халыктарының төп телдәре, ягъни языки коренных народов Сибири и Урала дигән шундай олимпиадаларга катнаштылар, стажировкала үттеләр Таулы Алтайда. Гомумән әйткәндә, безнең уку елы бuna матур өлгәш уңыштар менән тамамланды. Тәүге уку семестры дип әйтәйек, һәм икенче семестрда шулай ук матур гына уңыштар менән дәвам итә башланы. Минең әйтеп киткем килә, 1-нче курстарның мин үзем кураторы буларак шул тиклем Русай так довольная дип әйтәм үземдә. Ни өчен? Чөнки ысынлап та бик шундай тырыш, егәрле, һәр яктан да үзен күрһәтә белгән безнең студентлар укырга килде 1-нче курска. Уларның рәтендә безнең старосталар әйткәндәй бик нык һәр вакыт эшен yerенә йиткереп үтәйдәр. Мөхәммәдиев Нияз менән Галимов Сыңгыз, улар минең уң кулым булып торалар. Ниндәй вакытта ниндәй эш булмаһын, улар һәр вакыт үзләренең төркемен менән бик нык матур итеп эшләйдәр, итәкчелек итәләр үзләренең төркеменә. Шуннан бuna бұл 1-нче курстарда Сөләйманова Айгүлде телгә алгы килә. Ул да үзен каләм тибрәтү рәтендә бик нык күрһәтә белде. Шуннан һуң Гирфанова Янгүзәл шулай ук бейеү өлкәһендә, йыр өлкәһендә матур гына уңыштары булды. Әйткәндәй, без 1-нче курстар менән уку йылының башында матур гына теге саралар үткәрдек бит инде. Ул посвящение студенты булһынмы, ул шулай ук укытучылар көненә арналган саралар булһынмы, ул бunda үзләренең таланттарын, үзләрен күрһәтергә тырыштылар. Һәм бұл семестрда ла без хәзер көтеп калабыз уларны. Һәм ошо юсыкта дәвам итербез дип уйлайым. Һораударыгыз булһа, әлбиттә, бирегез, языгыз, без һорауларга җавап бирербез. Рәхмәт, Рашна Булхаевна. Һөйләшүҙе башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы мөдире Таһирова Сәлимә Айбулатовна дәвам итә. Хәйерле көн, хөрмәтле ата-әсәләр, хөрмәтле студенттар. Ысынлап та зур һынылыш осорон кисерәбез. Һәм бына ниһаят студенттарыбыз менән яйлап осраша башлау минуттары якынлашуы безнең өсөн бик куанычлы, дип коллегалар әйтеп үттеләр.
Минең тәү сиратта һүҙем практикалар менән бәйле булыр. Әммә уға тиклем әле беренсе, икенсе, бишенсе курстарҙың, билдәле курс магистранттарының яҡын арала уҡыуҙы башлауҙары тураһында әйттек. Әммә ҡайһы бер курстарҙың буйынса әле беҙҙең приказдар сыҡмаған, әммә улар да яҡын арала беҙҙең студенттарҙы рәтен тиҙ арала килеп тулыландырырҙар тигән өмөт бар. Әммә 3-нсе һәм 4-нсе курстар беҙҙең әле дистанцион форматта уҡыуҙарын дауам итәләр. Шуға күрә тәү сиратта, әлбиттә, улар өсөн, әммә бында килгәндәре өсөн дә төп теләк уҡыуға яуаплыраҡ ҡараһындар ине. Сөнки 1 йыл самаһы ғүмер беҙҙең дистанцион форматта үтте. Йәшерен батырыны юҡ, төрлө хәлдәр булды. Сессия алдынан өҙөлөп эштәрҙе көткән ваҡыттары уҡытыусыларҙың, әле һамман ҡойроҡло студенттарҙың булғанын белдек. Шуға күрә ата-әсәләр ҙә ҡыҙыҡһынһындар ине. Студенттар үҙҙәре ҙур кеше икәнлектәрен аңлап, яуаплылык тойһондар ине. Был һеҙҙең файҙаға ла түгел, беҙҙең өсөн дә бик яҡшы күрһәткес түгел. Шуға күрә уҡыуҙы башлағанбыҙ икән, бөтә тулылығында яуаплылык тойоп, башҡаларҙан артта ҡалмаҫҡа тырышып уҡыһағыҙ ине тигән теләк бар. Практикалар тураһында ошоларҙы әйтеп үтмәксемен. Беҙҙең педагогия университетында практикаға бик ҙур иғтибар бүленә. Улар төрлөсә, уҡыу практикалары бар, педагогик практикалар бар, фәнни эштәрҙе яҙыу менән бәйле практикалар бар. Беренсе курстар йыл аҙағында фольклор практикаһына юллана торғайнылар. Был беҙҙең алдан килешелгән, һөйләшелгән Башҡортостандағы йәки Башҡортостандан ситтә йәшәгән башҡорттар йәшәгән төбәктәргә барып, фольклор материалдарын йыйып өйрәнеү һәм анализлауға ҡайтып ҡала ине. Быйыл күп уҡытыусыларҙың теләге менән фольклор практикаһы кафедрала уҙғарыласаҡ. Шуға күрә уҡыу офлайн форматта булған осраҡта ла сығыу булмаясаҡ, ә кафедрала быға тиклем тупланған материалдарҙы үҙегеҙ туплай алған үҙегеҙҙең яҡтағы материалдарҙы анализлау, системалаштырыу, туплау менән мәшғүл буласаҡһығыҙ. Ошондай уҡыу практикаһы беҙҙең шулай уҡ 2-нсе курс студенттары өсөн дә ҡаралған. Улар бер ни тиклем таныш. Былтырғы уҡыу йылында фольклор практикаһы улар өсөн онлайн булғайны. Улар үҙҙәре йәшәгән төбәктә уны үткәйнеләр. Быйыл иһә шулай уҡ кафедрала сыҡмайынса ойоштороу булыр тиеп күҙаллап торола. Әммә диалектологик практика буйынса бәлки шарттар үҙгәреп китһә, берәй регионға ғына бәлки сығыу да булыр тигән фекер бар. 3-нсе курстарҙа беҙҙең 2 практика ҡаралған. Ул беҙҙең кафедра буйынса түгел, әммә педагогика кафедраһы буйынса беҙҙең студенттар да ул практикаларҙы үтә. Тәүҙә улар вожатский практикаға әҙерлек буйынса инструктаж үтәләр. Һәм һуңынан вожатская практика. Былтыр, әлбиттә, уның форматы күп осраҡта үҙгәрҙе, кемдәрҙер 2-нсерәк форматта үттеләр. Быйыл да моғайын бөтә тулылығында булмаҫ, әммә практика үтмәйенсә ҡалмаясаҡһығыҙ. Бында бигерәк тә мин 3-нсе курстарҙың сессияһы тиҙ арала етәсәк икәнлегенә лә иғтибарығыҙҙы йүнәлтмәксемен. Һеҙ әле лә килмәйһегеҙ. Һеҙ киләһегеҙ ҙә әҙ генә уҡығасығыҙ. Һеҙҙең уже сессия башланасаҡ тип әйтәйек, сөнки һеҙгә практикаға кәрәк була бит инде. Был семестр һеҙҙең өсөн бик ҡыҫҡа. Шуға күрә әле артыҡ иркенәйеп китмәйенсә генә ҡойроҡтарҙы бөтөрөп, ҡыҫҡараҡ, шәберәк темпта барһағыҙ, практиканы тыныс күңел менән үтеү мөмкинлеге булыр. Әлеге көндә беҙҙең 4-нсе курстар үттеләр практика. Уларҙың үҙҙәренең талаптары бар ине. Инглиз төркөмө
икенче кафедрала, башкорт рус, башкорт Кытай төркемдәре безнең кафедрала практика үтәләр һәм уның да үзенә талаптары бар. Шуңа күрә ул фән эше менән дә бәйле. Ине шуңа күрә бында төп талаптарның береһе итеп мотлак студент мәкалә, фәнни мәкалә әзерләһен дигән талап куелган. Шуңа күрә ошо хакта ла онытмаһагыз ине. Сөнки одакламай тиздән безнең инде йомгаклау конференцияһы ла якынлаша дүрттәр менән. 5нче курстар өчен безнең бигрәк тә яваплы ел быел. Хәзер 2нче семестр башланды. Сыгарылыш квалификация эшен язу өчен бик аз гына вакыт калды. Преддипломная практика каралган улар өчен, улар уны кафедрала барыһыла удасактар һәм был осорда улар китапханала үзләренең быга тиклем туплаган, йыйган материалдарын системалаштырып, бер тәртипкә халып, рәтләштереп алу өчен мөмкинлек алалар. Талаптар буенча сыгарылыш квалификация эшен язган һәр студенттың фәнни мәкаләләре лә булырга тиеш, үзенең темаһы буенча. Үкенескә каршы бөтә студентларның да мәкаләләре әле юк. Шуңа күрә бына был юсыктан студентларга ла үтенес. Һәм ата-әсәләргә лә кызыксынып торһагыз ине. Сөнки ошо проблема өстендә эшләй икән әгәр дә уга шундай мөмкинлек бирелгән, уның фәнни, гыйльми җитәкчесе бар. Җитәкчесе менән бергәләп тагы ла сыгарылыш квалификация эше язып кына түгел, мәкаләләр язырга өйрәнеп тә сыга икән, уның үзе өчен киләчәктә бик файдалы булу икәнлеген студентларыбыз онытмаһын ине. Магистранттарның шулай ук практикалары. Тәү сиратта ул научно-исследовательская работа һәр семестрда була торган. Ул ел буена дәвам итә. Магистранттар ул югары белем алуның икенче баскычы, шуңа күрә уларның төп эшләренең бере фән менән булышу. Әмма шулай ук магистранттарда ла бик актив барыһы бер кимәлдә фән менән шөгыльләнәләр дип әле әйтергә иртәрәк. Шуңа күрә һәр берегез ел дәвамында, ярты ел гомер бик тиз үтеп китә, 2 тапкыр отчет тапшыраһыгыз, НИР буенча, научно-исследовательский практика дигән практикалар бар. Буныһында инде тагы ла җитдирәк талаптар куелган. Ошоларны вакытында эшләп тапшырып барһагыз ине. Бына ошолар минең әйтергә теләгәндәр, һәм әлбәттә магистранттарның диссертациялары, диссертацияга талаптар сыгарылыш квалификация эшенә булгандар дипломга караганда тагы ла катырак куела. Без инде кафедра карары менән уларның вак мәкаләләре лә булһын, ягъни югарырак дәрәҗәләге фәнни мәкаләләр дә бастырһындар ине дигәнрәк теләктә калабыз. Сөнки улар кәмендә 2 ел дәвамында билдәле җитәкчесе менән бергәләп бер тема өстендә эшләйдәр һәм эшләренең һөҙөмтәһен күрһәләр, уларның киләсәк эшләре өчендә был бик файдалы буласак. Тәртип, тәү сиратта тәртип булһа барыһы ла булыр. Ысынлап та коллегаларның һүзенә кушылам. Унда-бында йөрмәскә, укырга килергә һәм кайтырга, практика дип әйтәбез икән. Әгәр дә сыгыу менән выездная практикалар була икән, ул вакытта булһынмы, педагогик практика икән, мәктәпкә бару менән бәйле булһынмы, ата-әсәләргә лә үтенес, безнең балаларның киемдәре лә лайыклы булһын ине дигән үтенес бар. Сөнки һаулыктары ла төрлесә, мәктәпкә барабыз икән, укучылар арасында улар йөрөйҙәр. Шуңа күрә буларның бөтәһендә әлбәттә без генә түгел, һеҙ дә кайгыртырга тейешсегеҙ. Һәм безнең студенттарның күбеһе эшләй, был бик яҡшы, әммә дәрес ваҡытында эшләү шулай уҡ бик ыңғай һөҙөмтәләр бирмәй. Шуға күрә эшләйҙәр икән, дәрестән һуң эшләп өлгөрә алалар икән, бик яҡшы. Әммә мин эшкә барам тиеп дәрестән китеүҙәре шулай уҡ бер ниндәй ҙә дөрөҫлөккә тап киләлер тигән фекерҙә түгелбеҙ. Сөнки уларҙың төп эше уҡыу, уҡыһындар, аҡса эшләргә өлгөрөрҙәр тип әйтәйек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һорауҙарығыҙ булһа, яуап бирермен. Рәхмәт, Сәлимә Айбулатовна. Бында булған һорауҙарға ла хәҙер ҡарап китәйек. Беҙҙең менән сәлам ебәргәндәр беҙгә ҙур итеп рәхмәт. Так,
Бында аудитория тураһында һорайҙар. Аудиториялар әйтеп үтеүемсә, тимәк студенттар дәрес ваҡытында күсеп йөрөмәйәсәктәр. Иртән инәләр бер аудиторияға, 2 пар уҡыйҙар да, төшкө аштан һуң 2нсе урынға күсергә мөмкиндәр, но нигеҙҙә беренсе курстарҙы сығармағайны, бер генә бүлмәлә ултырғайнылар. Ата-әсәләрегеҙ әгәр дә һеҙҙең менән килә икән, оҙатып килә икән, үкенескә ҡаршы беҙ уларҙы йоҡларға түгел, хатта бүлмәгеҙгә индерә алмайбыҙ. Аңлайһығыҙ, сөнки улар берҙән оло кешеләр, икенсенән төрлө яҡтан килгән кешеләр, шуға күрә улар студенттар, ата-әсәйҙәр менән тимәк вахтала уҡ хушлашырға тура киләсәк. Вахтаға тиклем алып килергә ярай, ләкин вахтаны үткәрмәйәсәкбеҙ. Һәм әгәр дә инде йоҡларға кәрәк икән, башҡа урынды эҙләргә тура киләсәк. Һеҙ беҙҙе аңлап ҡабул итерһегеҙ дип уйлайым. Бына беҙҙең Артур һорай бында ярыштар тураһында. Ярыштарға әле Артур әҙерлек бара, төркөмдәрҙе туплайҙар. Очный дип әйтәйем икән инде, ярыштар 1 марттан планлаштыра. 1 курс студенттарын айырып әйтеп китмәгән булғанмындыр моғайын да. Тимәк, 5-нде беҙҙең көнө буйы 2нсе курс бакалавриат һәм 1нсе курс магистратура урынлаша. 12-һендә 2нсе аҙнаһында шулай уҡ 1нсе курстың бакалавриат һәм 2нсе курс магистратура, шулай уҡ 5нсе курстар ятаҡҡа урынлашырға 12-һендә килә. 12-һендә һеҙҙе индерәләр. Бында беҙҙең кафедра тарафынан әҙерләнгән йәш ғалимдар йыйынтығы тураһында һорайҙар. Сәлимә Айватовна шул хаҡта тағында әйтеп китте. Студенттарҙың, бигерәк тә сығарылыш студенттарының мәҡәлдәре булырға тейеш. Бына ошо йыл дауамына планлаштырылған, быйылғы уҡыу йылында сыға торған йыйынтыҡ ул, беҙ уны әҙерләйбеҙ. Әле лә ебәрһәгеҙ була, беҙ уны апрель айына һеҙгә тапшырыбыҙ дип өмөтләнәбеҙ. Шунан һуң был Назаровалар шул уҡ һорау дип аңланым инде. Әйтеп ҡабатлап китәм. Үкенескә ҡаршы беҙ һеҙҙе ятаҡҡа индерә алмайбыҙ. Аңлашыла, сөнки бында һеҙҙең балаға тураһында ғына һүҙмәй, ғөмүмән төрлө яҡтан килгән балалар. Хатта бәлки һеҙ башҡаларға ҡурҡыныс яһамаһағыҙ да, һеҙҙең үҙегеҙгә икенсе кешенең ҡурҡыныс янауы мөмкин. Шуға күрә зинһар аңлап ҡабул итегеҙ. Беҙ студенттарҙан башҡа бер кемде ятаҡҡа индермәйбеҙ. Һәм киләсәктә лә бына был пандемия бөтмәйенсә тороп дип әйтәйем икән инде, ғөмүмән ятаҡҡа башҡа кешеләр индерелмәй. Әйтеп үтеүемсә, студенттар да киске 11-дән һуң сығып йөрөй алмай, иртәнсәк шулай уҡ ваҡыты бар, комендантский час дип әйтәләр инде уны. Без шулай эшләргә мәжбүрбеҙ, сөнки ата-әсәләр беҙгә ашандырып балаларын ебәрә. Беҙ инде уларҙың һаулығын ҡулдан килгән тиклем һаҡларға тырышырбыҙ. Тағын да һорауҙар бар микән? Флюорография буйынса телефонға килгән һорау бар ине. Флюорографияның ваҡыты 1 йыл. Әгәр дә сентябрь, октябрь, ноябрь айында үткәнһегеҙ икән, шул ярай. Декабрь айында үтһәгеҙ дә ярай. Шул 1 йыл элек бына былтырғы февральдан була инде, марттан дөрөҫөрәге, марттан башланған осорға эләгәһегеҙ икән, алып килһәгеҙ, шул ярай. 17 декабрҙа үткәрелгән, тимәк 20 йыл булһа, тимәк уны флюорографияның ҡағыҙы яраймы тип. Флюорографияның ҡағыҙында фамилия булмаймы икән? Булалыр ул? Фамилияһыҙ булмағандыр тип уйлайым. Бына ҡапылда ғына яуап бирә алмайым. Күрһәтербеҙ ул, ләкин шулай да мөмкин булһа, йыл айырҙан, бәлки улар бит нисектер дата менән, номер менән билдәләнә, хатта уны базанан кереп ҡарайҙар. Бәлки номерын белерһегеҙ, сөнки бында мин датанан башҡа бер номер тора, ул номер 6 йыл айыр тип яҙылған, бәлки шуның менән ҡарап була торғандыр. Бына уны белгестән һорарға кәрәк. Исем фамилияғыҙ булһа дөрөҫөрәк булыр инде. Әйе. Тағын да нинди һорауҙар булыр? Дәрестәр буйынса аңлашылғандыр тип уйлайым инде. Сараларҙы үткәрәбеҙ, тағын өҫтәп шуны әйтергә кәрәк. Бына беҙҙең хәҙер тиҙҙән көтөлә, студент яҙы көтөлә. Студент яҙы бит инде ул үҙебеҙсә бер һанау тип әйтәйем икән, уны үткәрергә планлаштыралар. Бөгөн әйткәндәй, беҙҙең корпуста Башҡортостан Республикаһының вуздарының ректорҙары әлеге йылышта ошо һорауҙы ҡараясаҡтар. Ял көндәрендә өйгә ҡайтырға мөмкинлек бар. Улай бөтөнләй бикләп ҡуймайбыҙ. Ҡайтып йөрөй аласаҡһығыҙ, ләкин дәрес ҡалдырмайһығыҙ. Ваҡытында ҡайтып, әгәр дә ауылығыҙға суббота көндө ҡайтып ял көнө кире алаһығыҙ икән, ярай. Әгәр дә мына беҙ әйткән 5 февралдә йәки 12 февралдә килеп ятаҡҡа урынлаша алмайһығыҙ икән, ул ваҡытта зинһар һеҙ ятаҡҡа йәки беҙҙең студенттар ҡаласағына шылтыратығыҙ. Студенттар ул телефонды белә.
Регина Айратова менән бәйләнешкә сығырга кәрәк. Менә без суббота көнде киләбез, безне шул көндә килергә яраймы дип. Булай бик теләк бар инде көнендә генә эшләргә. Ниндидер, әгәр дә күсерәһегез икән, тимәк, уны алдан килешеп һөйләшергә кәрәк. Бик теге етди сәбәп кенә булһа, килә алмайһығыҙ икән, ниндидер, теге ата-әсәгеҙ шул көнгә килергә кәрәкме икән, шулай гына булһа, шулай булһа ярай. Так, студенттарның, беренче курс студенттарының йәйге практикаһы сессия бөткәс башлана. Һеҙҙең сессияғыҙ июнь буйына буласаҡ әле ул. Ҡағиҙә булараҡ июнь айының һуңғы аҙнаһы, июль айының беренсе аҙнаһына тура килә йәйге практика. Сәлим Айбулатовна әле әйтеп китте. Практиканы беҙ быға тиклем гел райондарға йөрөй торғайныҡ. Студенттарға оҡшай торғайны ул, фольклор буйынса ла, диалектология буйынса ла. Ул ваҡытҡа нисек булыр инде беҙҙең нисек булыуын шунда асыҡларбыҙ. Әгәр дә мөмкин булһа сығырбыҙ, әлегә планлаштырабыҙ, тимәк, ятаҡта кафедрала үткәрәбеҙ дип. Так, ятаҡ нисәгә тиклем асыҡ була, киске 11-гә тиклем асыҡ була, киске 11-дан һуң береһендә индермәйәсәктәр. Зинһар, ҡыҙҙар, егеттәр, үҙегеҙҙе үҫкән оло яуаплы кеше итеп күрһәтегеҙ, ятаҡҡа һуңлап ҡайтып, төн уртаһында беҙгә шалтыратмаһындар ине, һеҙҙең студентығыҙ ҡайҙандыр ҡайтҡан һәм башҡалар дип. Һәр берегеҙ иҫәптә буласаҡһығыҙ. Хәҙер бик ныҡ талаптар ҡаты. Аңлашыла, мөмкин тиклем беҙ һеҙҙе һаҡларға тырышабыҙ. Тағын да һорауҙар бармы? Ятаҡҡа телефонында ни юҡ, инә алмайым ти. Ятаҡҡа икенсе бүлмәгә, икенсе менән урынлашырға була кеше. Әгәр дә һеҙ былтыр ятаҡҡа ниндәйҙер бүлмә алып ҡалғанһығыҙ икән, тимәк шул бүлмәгә килә алаһығыҙ. Әгәр дә инде икенсе бүлмәгә күсергә теләйһегеҙ икән, әлеге ваҡытта шунда яуап ҡуйылғайны, һеҙ шулай уҡ дирекцияға, беҙҙең ятаҡ дирекцияда шылтыратып, улар менән хәл итәһегеҙ. Так, тренажер залдар, улар бөтәһе лә шул 1 марттан асылырға тейештер, әлегә февраль айында эшләмәйәсәк. 1 марттан бик ныҡ өмөтләнәбеҙ инде. Беҙҙең вуздың булған бөтә һеҙгә тип эшләнгән бүлмәләре актив асыҡ ҡына эшләй башлар тип өмөтләнәбеҙ. Так, бүлмәләрегеҙ ҡала, әгәр дә инде былтырҙан эшләгән бүлмәгеҙ була икән, шул көйөнсә ҡала, һеҙҙең бүлмәләрегеҙҙә бер кемде лә индермәгәндәр. Әгәр дә инде һеҙ тапшырып сығып киткәнһегеҙ икән, шул ваҡытта ғына тулыһынса булырға мөмкин. Әгәр дә температура була икән студенттарҙың, әлбиттә һеҙҙе ятаҡта сыҡҡан ваҡытла ҡараясаҡтар. Корпусҡа килеп еткәнһегеҙ икән һәм температура күтәрелгән икән, беҙ һеҙҙе ҡайтарабыҙ. Ләкин һеҙ бөтөнләй теге ауылға ҡайтып китәбеҙ дип уйламағыҙ. Бында изолятор бүлмәһендә буласаҡһығыҙ әлегә. Инде унан артабан ҡарабыҙ. Мөмкин тиклем, әлбиттә, унда беҙҙең врачтар бар, ярҙам итергә тырыштар. Әгәр дә инде ауыр булһа, ата-әсәгеҙҙе хәбәр итәбеҙ. Тағы нимә тураһында һүҙҙәр бармында? 3-4 курстарҙа мартта саҡырыуҙары мөмкинме? Эйе, бик мөмкин. Беҙ бик өмөтләнәбеҙ. Мартта, бәлки 3-4 курстарҙа килер. Әгәр дә инде уҡырға килгән студенттарҙың араһында алай-былай хәл булмаһа тип әйтәм, һәм республика буйынса хәл-ваҡиғалар һәйбәт булһа, беҙ моғайын көндөҙгө курс студенттары бөтәһе лә килеп бөтөр тип көтәбеҙ. Ярай, һеҙгә барығыҙға ҙур итеп рәхмәт. Бөгөнгө йыйылышта булған, үҙегеҙҙең һорауҙары менән ҡыҙыҡһынған. Ата-әсәйҙәргә бигерәк тә айырым рәхмәт, үҙегеҙҙең балаларығыҙҙың уҡыуы һәм йәшәйеше менән ҡыҙыҡһынғаны өсөн. Барығыҙға ысын күңелдән иң изге теләктәребеҙҙе әйтәбеҙ һәм шулай уҡ тағын да һорау бармы? Изолятор бүлмәһендәге нисә көн әйткән ваҡытта уны теүәл генә әйтеп булмай. Һеҙҙең үҙегеҙҙең һаулығығыҙға ҡарап. Әгәр дә бик ҡурҡыныс түгел икән, унда артыҡ оҙаҡта тотмаҫтар. Әгәр дә инде хәлегеҙ насарыраҡ икән, изоляторҙа ятмайһығыҙ да аңлашыла. Унда оҙон оҙаҡлап ятмайҙар, йәки насарыраҡ икән дауаханаға һалалар, йәки ата-әсәгеҙҙе хәбәр итәсәктәр. Ләкин изоляторға һалып ҡуйырҙа да айҙар буйы шунда ятабыҙ тип уйламағыҙ. Ул ваҡытлыса башҡалар менән контакт булмаһын өсөн генә. Унда көнләп әйтә алмайым, ләкин оҙаҡ унда ятыу мөмкинлеге кәрәкмәй ҙә, сөнки унда ул ваҡытлыса һеҙҙең һаулыҡ менән бәйле осраҡты нисек итеп хәл итергә. Шуны ҡарайҙар. Һорауҙар бар микән тағында? Так, степком ҡасан була? Степком беҙҙең 5-нән 8-нә тиклем булырға тейеш. Тимәк, иртәгә
иртәгә һәм дүшәмбе көнне хәл итеп бетергә тиештер. Безнең факультет кимәлендә эшләнде. Хәзер вуз кимәлендә без иртәгә барабыз. Ярай. Үзегезгә зур итеп рәхмәт. Иң изге теләктәр һәм ихлас күңелдән бөтәбезгә лә һаулык теләйек. Рәхмәт.